Warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí onorár uggúa bái Uki Mong. Aijja aróbbar házir óiyi. Aijja óiye dé roibar, 9 tarík, 12 mac, 2024. Arkanor bútore terrorist Mog bagi dua military dormiyanor modé ar íngila ARSA dormiyanor modé íngila mukabela goríyoré íngila kissú Mog bagi ókkol jahannamor modé foóñse dé, ínor babote kissú onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Ar yar babote kissú bidecór hóbor ók onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Foóila satót Arkanor bútore military dua Mog bagi dormiyanor modé becá-becí larái ókkol solonor zoriya becá-becí manúic gáliyor, ar íngila becá-becí farar modé búm attisar foredde, búm ókkol ó foredde, ínor modé maincór gór duar ókkol báñgi zargói, ar íngila búm fuçiyoré gór ókkol zoli zargói, ar íngila gura fuain ókkol lassaforá neelidók zat neelito kála déçe bútore kissú gura gura tinnúa fua Mundúr Hañrí farar modé búm foronor zoriya mora giyé. Aró yar babote ehón ziyán niki Busidong asé, Busidongor modé kissú manúic ókkol dóri dóri Mog bagi ókkole becá-becí dóri dóri loizaiyóre murá golai golaiyóre becá-becí íngila muk baníyoré gasót thaki diyé dé íngila aíntu uggúa gorónor bútottu báiye, ítararé í hálot ín dekíyoré RRI TV niusor modé riport goijjé. Mog bagi ókkole becá-becí jinosaid gorédde yíanolla buli, ar íngila Bangladecór torfóttun zedún niki Ruáingga maa bóinain zeçé zeçé asó, eçé bútore beggúlune Mog bagir thuaimma naingyar sóbi ókkol loi loi onorá íngila bad comment ókkol protest goríbollá íngila Arkanor bútottu kissú maincé Mog Arkanor bútottu kissú maincé aros gorédde yó dahá zar. Becá-becí ehón ziyán niki Ŋákaka asé, Ŋákakar modé kissú maincé hoódde Mog bagi ókkole Ŋákaka ziyán niki asé, yían kobza gorí faijjé, eén hoiyóre kissú maincé íngila WhatsApp gurupor modé hoódde yó asé. Kintu kiyán hákikot Mog bagi ókkole ehón ziín niki asé Mog bagi ókkole hoódde íngila ARSA, RSO, ARU-r ziín niki military fúañti sáñt diyóre íngila añárár Mog bagi ókkolor Mog ókkoloré becá-becí hámla gorédde yíanolla buliyóre añára yó zingilla zeddúr cókticáli asé eddúr foijjonto íngila tará tiní dhal loi Mog bagi loiyóre íngila military loiyóre íngila añára ziín niki Mog ókkol así, añárár zibá niki thuaimma naingor Mog bagi ókkol asé, itarár torfóttun becá-becí tará sairó dhái fathi loiyóre íngila mukabela goríyum buli hoiyóre Mog bagi thuaimma naingor torfóttun íngila statement ókkol lekíyoré duniyairé dahá diyó dahá zar. Ar íngila ziyán niki Ŋákaka asé, Ŋákakar modé becá-becí hámla gorónor zoriya military ókkol loiyóre becá-becí hámla goijjé dé íbar modé íngila Mog bagir torfóttu becá-becí 100-or uore foijjonto Mog bagi ókkol moijjé. Ar íngila mori baade ehón tará rac ókkol félai dé dé íngila hóbor ókkol íngila maincé deikké dé íntun íngila RRI TV niusor modé riport goijjé. Ar íngila military ókkol kissú ar íngila moredde éçe bútore yó asé. Ar íngila uottú ziín niki jet plane loiyóre ziín niki Mog bagiré íngila mukabela óiye dé thaimor modé Mog bagiré maijjé dé éçe bútore becá-becí uottú maronor zoriya Mog bagi ókkol 100-or uore, 250-or uore foijjonto Mog bagi ókkol moredde íngila dahá zar. Ar íngila Ŋákaka ziyán asé yíanoré military honóttor modé loibollá Mog bagiré nodibó. Ar íngila honóttor modé óit nofaré military, military Bormar hókumot, hókumot buzí baade aziya Mog bagi ókkoloré ítarar ziyán niki gáñthi asé, yían loi faillé ítarattú Mog bagi ókkolottún Ŋákaka ziyán asé, yían zodi loi faredde ói tákile, ítarallá mani gáñthi faiyé dé yían zasé tará nize baze cir gorí hoódde yó dahá zar. Ar íngila honóttor modé military íngila Ŋákaka yíanoré Mog bagir átor modé zaito nodibó dé íngila kissú maincé RRI TV niusor modé íngila riport goijjé. Ar íngila ehón becá-becí, ar íngila Lamar modé yó ARSA dormiyanot, Mog bagir dormiyanor modé becá-becí larái gorónor zoriya íngila Mog bagi ókkol becá-becí jahannamot diyé dé éntun añárár uggúa bái ARSA, Salvation Army zibá asé, ibár torfóttun uggúa báiye cóhid óiye. Ar íngila cót cótor uore foijjonto ARSA torfóttun íngila Mog bagi ókkolóre becá bicí maijjé dé ér bútore íngila íntu uggúa báiye RRI TV News or modé hóbor mutalek zana giyé. Ar íngila ziyán néki ehón Mog bagi ókkol dáibollá lasta uddúa nofadde íngila ekkán moka gorí aiyér, untú neviye marer, intú jet pilinge marer. Ar íngila Mog bagi ínore dáfaibollá zudi saát dói dekíle, military kissú 2025 salor Januarir íngila 20 tarikor bútore kissú militaryye Mog bagi ókkol zeçé zeçé asé eçé bútore íngila dhoóñr dhoóñr gór nuclear ókkol estemal goríbollá, ar íngila zaga ba zaga íngila jet pilin ókkol íngila aní aní ere diyáno hóbor mutalek zana zar. Ar becá bicí ar íngila Mog bagi ókkole íngila kissú Busidongor manúic ziín asé, ar íngila farattú kissú manúic ókkol oinno oinno zagar modé tákibollá giyé dé íngila jan basaibollá giyé dé íngila forain basaibollá giyé dé íngila gór ókkolor modé, ar íngila tarár torfóttu ehón gór ókkol, fottí gór ókkol sek gorí dé íngila dahá zar, ar íngila hóbor ókkol uçí aiyér. Ar farattú kissú maincé íngila senta zaháir goijjé dé aró tará solafira gorí háite, bazar sazar háite, duddánga gorí háite, ehón manúic ókkolóttu becá bicí ferecani ói giyé goi. Ar íngila ziyán néki Busidong Ŋárikua asé, Ŋárikuattú zibá néki Mastor Sultan buli hoó, é Mastor Sultanore Mog bagir torfóttu loizaiyóre 200 lak thiañ gunári loiyé. Ar íngila íba 200 lak thiañ gunári loi baade íbar honó hóbor nái. Ar íngila telifón maiddome maa bafor hañsé íngila kol goráiye dé éntun Mog bagiye íngila hoódde ki tor fuaré mari félaiyum, ar íngila de asé zodi thiañ 200 lak nodódde dekíle tor fuaré mari félaiyum buli hoiyóre maa bafor hañsé íngila information diyé. Ar íngila maa bafe hoódde añár fuaré ekká hotá hoódde en hoiyér ar fuaré hotá hoór node thiañ 200 lak loi ziyót zaito hoiyé yíñot giyé. Yíñot zai mote zibá thiañ loi giyé íbaré yó kidnap gorí loizonor zoriya íbar femilittú becá bicí ferecanir sáte íngila duniyar koumoré íngila aros goijjé. Ar ehón becá bicí ar ekkán báiyain, ziyán néki Baluháli, Bolibazar, Nácaburur éçe becá bicí, ehón becá bicí larái solér, ehón becá bicí ARSA dua Mog bagir dormiyanor modé, ehón ziyán néki uggúa faár asé, íngila Nácaburur faár íbar modé becá bicí ARSA dormiyanot uddúa, ar íngila Mog bagir dormiyanor modé becá bicí larái gorér, ehón larái solér. Tóile báiyain becá bicí dua goró, hás gorí ze zeddúr fare eddúr dua goró, hóbor loisó, becá bicí, becá bicí moror hoódde Mog bagi íngila ekkán uggúa gorónor bútottu báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngila ehón ziín néki Bangladecór hókumote, ar íngila Bangladecór hókumotoré becá bicí cúkuriya. Ar íngila ziín néki, íngila Bormáttu ziín néki Mog bagi ókkol farár gai jan basaibólla aizargói buli hoiyóre ziín néki Mog asé, Mog bagi ókkol ziín néki larái goríbolla giyé, iínoré aziya Bangladecór BGB torfóttun 35 zon manúic íngila Bandorbonóttun dóra giyé buli hoiyóre uggúa midiyar torfóttun añárár hañsé riport goijjé. Aró ítarattú becá bicí súro saman átiyar ókkol faiyé. Ar íngila taráttu becá bicí dhoóñr dhoóñr bála bála fiskol ókkol faiyé dé yían Bangladecór BGB uggúa midiyar torfóttu añárár hañsé riport goijjé dé yíantu zana giyé. Ehón solodde hálot loiyóre ar íngila Bangladecór kemor modé ar íngila becá bicí notun manúic aiccé dé itaráre hána fina loi, racon bottor loi becá bicí hocthot. Ar íngila tará gór duar loiyóre becá bicí mockilot asé dé yíanolla buli IOM ottú, WFP ttún íngila ziín néki asé World Vision ottú íngila taráre íngila modot goríbolla buliyóre UN High Commissioner zibá asé, ibáttu, ibár torfóttun íngila zedún notun aiccé, iínoré notun báfe wafes malfottor sirbis ókkol dibolla buli furafur añára toiyari gorír. Íngila hoiyóre íngila zibá néki CIC sár asé, CIC sár hañsé íngila information diyé diyé asé. Kemor bútore racon bottor becá bicí barónnan íngila Australia Prime Minister e 4 million foijjonto íngila Bangladecór refugee kemor maincólla buli íngila mumikká aiyédde January modé modot goríbolla buliyóre íngila wadanama diyé. Ar íngila zibá néki Iran asé, Iranor torfóttu yó kessú Rohingya refugee kemor modé íngila modot goríbolla buliyóre 2 million foijjonto íngila zibá néki Bangladecór Prime Minister Doctor Yunus asé, ibár hañsé íngila mocuwarar sáte íngila refugee ókkolóre modot goríbolla buli íngila taráre hóbor mutabek hóbor faa zar. Aró becá-becí tarár miting goijjé dé ér bútore kissú manúic ókkol ar íngilla ehón loizai loizai zibá néki kemor bútore cóntaras asé, cóntaras iínoré zoldittú zoldi bondó gorá zaibólla íngilla Bangladecór hókumote íngilla honó cóntaras tái nofaribóu buli hoiyóre íngilla CIC ar íngilla mazi ar íngilla héd mazi iínoré íngilla armir torfóttu zuab diyé. Ar íngilla honó cóntaras ókkol kemor modde honó kúnakúni nuó fán goríyoré íngilla armiye íngilla tará cóntaras asé, itaráre furafur zodi íngilla goródde tákile furafur tarár uore ekcon loibólla, dóribolla ordar diyé. Ar becá-becí ehón manúic ókkol becá-becí kúci óiye, kemor modde cánti dó, cánti aníbolla buli óre Bangladecór hókumote saiyé dé yíanolla buli becá-becí cúkuriya. Ar íngilla ehón becá-becí ferecani accíl kissú manúic, ehón kemor modde kissú íngilla Bangladecór zibá néki armi asé, itará zetar modde kemor bútore góille, yíanolla buli óre zasé becá-becí kissú manúic kúci óiye dé, kintu kemor bútottu hoódde yó dahá zar. Ar yíar babote ehón ziín néki íngilla añárattún zibá néki miting protest gorá foribóu Arkanor bútore, Mog bagilla buli óre añárattú miting gorón sa, ar íngilla añárattú ítarar loi óre miliyóre, ar íngilla añárattú tarár torfóttun tarár loi miliyóre íngilla Mog bagilla protest gorá foribóu, demonstration gorá foribóu. Yían hoiyóre Arkanor bútottu kissú maincé hoódde asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.